E a hmasa bik ah chim ka duhmi cu Chin Myo Tani hi vui 70 le vui li kan hmang cang i a chuahkehnak an chim lengmang i kan ngai huaha bal in ka thei lo zapi ko nih cun. Cucaah cun a tawi khawh chung i chim ka duh i a tawi kho lomi lawnglawng khi a tang i tawi tein ka chim lai i atu hi a tuanbia ve nih hal selaw zapi cu kan thei theng lai ka zum lo. Cucaah cun ahohmanh ngut lo tein i cinken kan i zuam hna lai timi ka chim ka duh. Cu pinah Mirang uknak lawng si loin Laitlang cu Zathang phun, Cinzah phun, a phunphun in a khua kip ah bawi hi an i lo cio lo. Bawi an tampi. Mirang uknak lawng in si loin ram uk bawi uknak zong in zeimawzat kan luan ni si caah khan hmasa bik ah kan hna van tung hna si timi ka van chim ka duh. Lairam cu Mirang an rat hlan ahcun amah tein ram uk phung in a rak ukmi kan si. 1885 ah Mirang nih Kawlram pumpuluk a lak dih. Laitlang belte cu fawi le bai in a la kho lo. Kum saupi an i tuk hnu ah an rak lak. 1896 ah Chin Hill Regulation an ser i an rak uk i 1948 independent hmuh hlan tiang Mirang nih an kan uk. A kum in kan chim si ahcun 50 le kum hnih an kan uk tinak si. I ramuk bawi le khuabawi phung le lam in an kan uk i cozah nih rian le a dangdang cotinawk um tikah khuabawi fale le ramuk bawi fale lawng te nih an rak cotin. Cun ramuk bawi le khuabawi hna nih khuami hna kha kum fatin sakhua le rawlrel an rak kholh. A aw kan thei kho maw? Line a tla rua ti. A kan tlau ta. Line a tlau. Oh, line a tlau hi. Ah, lo lir. Eh, kha, vun ngah ṭhan cang ko a len pa. Ya, ti na van i tuah ang cu. Ka a hram thawk in kan chim ṭhan lai. Lairam cu Mirang nih an rak kan uk hlan ah amah tein ram uk bawi phung in a rak ukmi kan si. 1885 ah Mirang nih Kawlram pumpuluk a lak dih i Laitlang belte cu fawi le bai in a la kho lo. Kum saupi an i tu hnu ah an rak lak i 1896 ah Chin Hills Regulation an ser i an rak uk. 1948 Independent hmuh hlan tiang Mirang nih an kan uk. A kum in 50 le kum hnih in an kan uk. Ram uk bawi phung le khua bawi phung le lam in an kan uk i cozah nih rian le a dangdang cotin awk um tikah khuabawi fale ram uk bawi fale lawng te nih an rak cotin. Cun ramuk bawi le khuabawi fa hna nih khuami hna kha kum fatin sakhua le rawlrel an rak kholh hna. Kuli an phorhter hna. An duhmi thil paoh kha a lak in an lakpiak hna lengah vok keuh ar keuh zong an rak kholh hna. Cucaah Pu Vum Tu Maung nih Mindat peng Yaw tiva pawng Ware khua ah mizapi pumhnak a rak tuahpi hna i biachimnak, biachahnak phun kua an rak tuah. Pakhatnak, ramuk bawi uknak phung le lam vialte hrawhpiak ding. Pahnihnak, Lairam ah Kawl cacawnnak tuahpiak ding. Pathumnak, Lairam ah Mirang uknak phung le lam vialte hrawhpiak ding. Laimi nih upadi thar i suai ding. Palinak, Lairam hi ramdang he thleidan lo tein uk ve ding. Panganak, Kawlram luatnak a hmuh le cangka in Lairam zong luatnak pek ve ding. Paruknak, Kawlram uknak bantukin uk ve ding. Pasarihnak, biaknak lei hnahnawhtertu uknak phung hloh ding. Pariatnak, Lairam ṭhanchonak rianrang in ser ding. Pakuanak, Kawlram chungah duhduh in khualtlawnnak nawl pek ding. Hi pakua hi Makwe Mangki, Makwe Ṭai Mangki pa Mr. Kraken sinah an rak kuat i an ca kha an rak hlawnpiak hna. Cucaah minung 900 renglo nih sandah an rak piah i mah sandah an piah thong cun Pu Vum Tu Mawng le a hawile pariat an rak tlaih hna i thong an thlak hna. Hakha thong an phak hnu in rawl ei duh loin an um caah an hnar in cawhnuk an rak rawn hna. Cun 1946 October thla ah Phiangkhan khua ah ramuk bawi uknak phung le lam duh lonak an rak tuah i nung 700 renglo an rak kai. Cu pumnak ah an chimmi cu pakhatnak man loin ramuk bawi kuli phorh ti lo ding, pahnihnak acozah thingon le bangla sak ti lo ding, pathumnak sakhua le rawlrel pek ti lo ding, palinak a lak in inn sakpiak ti lo ding, panganak ramuk bawi khual a tlon tikah sapherh, zu, rawl le arti a lak in pek ti lo ding, paruknak ram nga pek ti lo ding, lo thawhpiak ti lo ding, pasarihnak acozah caah rawl phurhpiak ti lo ding, pariatnak acozah nih ramuk bawi lahkhah pek ding, pakuanak ramuk bawi nih uknak le biaceihnak nawl ngei ti lo ding. An biachimmi cu Hakha Vuanthok le Falam Zipeng zung ah an rak pek. Mah ruangah cun meithal an hmanmi vialte mipi meithal vialte kha an ting dih i hruaitu upa vialte zong thong ah an rak thlak dih hna. Thong in an chuah ṭhan hna hnu zongah ramuk bawi rian cu a hlan nakin fak deuh in an tuah ṭhan. Bucho Aung San hruainak in 1948 January nili ah Kawlram cu luatnak a hmuh i ramuknak phunghram zong an rak tuah i Chin Hills tiah min an rak pekmi kha Chin Special Division tiah khen a si. Asinain sal bantukin uknak ding caah an rak hmanmi Chin Hills Regulation Act kha hloh a rak si rih lo. 1948 January ni 22 ah Chin Special Division a sining ṭha tein hlathlai dingah committee tuah dingin Captain Mang Tung Nung nih a rak chim i zapi an hna a rak tlak caah 1948 February ni nga ah cu kong he pehtlai in vuanci hna nih cun hlathlaitu thlah dingin biakhiah a rak si. Mipi duhnak theih khawhnak caah 1948 February ni 18 in ni 23 tiang Falam khua ah pumnak tuah ding in bia an rak chah. Cu pumnak ah cun Tamada hmasa bik Sasuai Taih zong a rak kai kho. Pumnak Lairam peng vialte ah sawm dih an rak sawm dih hna i minung 5000 tluk an rak si i biachahnak an ngeih khawhmi ni cu February ni 20 lawng ah a rak si. 1948 February ni 20 ah Tidim peng in Pu Thong Za Khup nih Chin Hills Regulation Act hrawh ding in a ṭheh pathum a rak chuahpi. Pakhatnak, Lai miphun sal bantukin uknak cu hrawh ding. Pahnihnak, mipi sinin thawhbur a phunphun lak le rianhrang ṭuantermi hna hrawh ding. Pathumnak, Mirang chan lio ah an rak chiahmi ram uktu hna le khuabawi hna kha an rian in thlak dih i mipi nih thimmi council hruaitu hna chiah ding timi pawl an rak chim. Cu pumhnak ahcun Vumtu Mong nih chairman a rak tlaih i secretary ah Captain Mang Tung Nung nih a tlaih i pum hruaitu ding ah Pu Lian Thum nih an rak tlaih. Pu Thawng Za Khup nih a chuahpimi bia cu Pu Sum Mang Falam le Pu Thang Mawng Kampalet nih an hnatlakpi i zapi sinah Hnatlak le tlak lonak vote an thlak tikah zapi nih an hna a tlak caah chairman nih cu kong cu fehter a si cang tiah a rak thanh. 1950 October ni kua Chin Affairs Council pumhnak ah February ni 20 cu Lai Miphun Ni tiah auh siseh tiah biakhiahnak an rak ngei i cu biachahnak bantuk cun 1958 February ni 20 Mindat khua ah a hmasa bik Lai Miphun Ni cu an rak tuah. Cu puai ahcun ramuktu Tamara Sasuai Tai sinin Tawun Lua zong a phan. Cun Prime Minister U Nu zong amah pumpak in a rak i tel lengah Tamada Sasuai Tai Tawun Lua zong amah pumpak in a rak rel. Kan Lai miphun nih cu kum chiar in February ni 20 ah kan tuah tawn i atu hi a voi 70 le a voi linak a si cang. I Chin Yi Ya Wunci Pu Za Hre Lian nih Chin National Day kha January nili ah siseh tiah a rak ṭhial nain mipi hna a rak tlak lo caah ṭhial a rak si lo timi zong kha hika an ṭialmi te ah van chim chih ka duh. Cun Mirang uknak lawng si loin ramuk bawi zapi caah ramuk bawi uknak zong kha hika ah hin an rak ceihchih i a zapi tein phone in Chin Amyota nih hi February ni 20 ah siseh tiah kan pu kan pa le hna nih an rak ceihkhan i nihin ni tiang voi 70 le voi li na kan hman ni si i kan pi kan pu le hna kan pu le hna an rak fim tuk. Hmailei ah mipi caah i tlukruannak Pathian phung in siseh, cucun democracy phung in siseh, pakhat le pakhat sal um loin i tlukruan ning tein an rak tuahmi hi upat awk an tlak taktak si. Anmah hman um ti hna la sehlaw an tuahsernak Chin Myo-ta nih kan hmanmi voi 70 voi linak nihin ni in thokin an caah kan ca an rak tuahmi hi upat an tlak tuk hringhran timi ka hmuh caah a liam hman kan liam tak hman hna sehlaw nihin ni ah kei zong nih upatnak ka pek ve hna timi ka van chim ka duh i a tawi kho chungin ka chim i a tlamtling lomi tampi um lai nain Chin Myo-ta nih cu nan rel nan theih lengmang mi si ko caah khan kaltak awk a ṭha lomi a chet tete tu ka van chim khawh tawk si selaw nan zapi te cungah ka lawm. Hi vial in ka bia ka dongter lai. Ka lawm.